Kubatanzi nitwa Ngabire Patience. Kwenye wanijui naitwa Ngabire Patience. Nagiriwe ubuntu na Kristo. Nimejaliwa neema na Kristo. Kuba yemeye ko mpagarara imbere yanyu kugira Kuona alikubali nisimame mbele yenu ili nishuhudie. Nagomba gushinga intahe yaho Yesu yankuye. Ninataka nishuhudie maana Yesu alinitoa. Nkiri umwana muto. Nikiwa mtoto. Byarashitse ndaraba filme pornographique. Ilifika nikatizama filme pornographique. Guhera ho nsanga ninjiye mu bintu byo kwisambanya. Katika hapo nikaanza jikuta katika vitu vya kujizinisha. Maze gukura ndabikuriramwo. Nikakomalia ndani ya hivyo. Ngeze muri secondaire. Nilipofika secondaire. Biravansa nisanga mu bundi busambanyi n'abahungu kandi. Bikaendelea nikajikuta muzinifu na wanaume. Ico gihe. Izo nyakati. Nisanga nahindutse cyane. Nikajikuta nimebadilika sana. Kandi ibyo byose naho byaba. Tena yoyote hata kama alikuwa anatokea. Mpagani wo mwishengero. Nilikuwa mpagani wa kanisani. Wambona na maso. Walikuwa naniona na macho. Akambona uko nambaye. Ananiona gisina vaa. Yari kwibaza yuko nkijijwe. Angekuwa nawaza kama naokoka. Uruko kwinyegeza nyene. Katika hiyo kujificha. Nagendera mu vyaha byinshi biteye isoni. Nikatembelea muzambi mingi za aibu. Ndanwa itabi. Nikakunywa sigara. Ndanwa inzoga. Nikakunywa pombe zitandukanye tofauti gushika naho mpaka nisanga n'abagenzi bose mfise. Nikajikuta marafiki wote ninao. Aribwo buzima twari tubayemo. Ndio maisha tulikuwa tunayaishi. Kandi muhira nta na kimwe bari bazi. Tena nyumbani hawakuwa najua chochote. Muhira nta rukundo rwari ruhari hagati yanje n'abavyeyi. Nyumbani hakuna upendo ulikuwepo kati yangu na wazazi. Haragera igihe ndagenda kwiga mu ishure rya internat. Pakafika nyakati nikaenda kusoma mu internat. Ngezeyo ndagerageza kumasika abantu. Nilipofika iko nikajitahidi kujificha kwa watu. Ariko hageze sortie. Lakini ikifika sortie nasanga nakoze ibintu byokozwe mu mwaka wose nkabikora ku munsi umwe. Nilikuwa najikuta vitu ambavyo ningefanyika mwaka mzima nimeifanya kwa siku moja. Kuko nacha ntaha mborewe. Maana nilikuwa narudi nyumbani nimelewa. Niko vibaya. Abantu bakubera uko kuntu ninyegeza. Watu gisi nilikuwa najificha. Bakibaza ngo nabagenzi banje baborewe kumbe nanje ndaborewe na chanshika njama. Wanajiwaza ni marafiki yangu wamelewa kumbe ni mimi nimelewa nimefika na lala. Muri ico gihe. Katika hizo nyakati. Sinatinya umugabo. Sikuwa naokopa bwana. Sikuwa naokopa kijana. Wote tulikuwa tunaenda pamoja. Ariko mpejeje imanite. Lakini nilipomaliza imanite. Ndagiriga ubuntu. Nikajaliwa neema. Ndahura n'umwana w'umuvyeyi. Nikakutana na mtoto wa mzazi. Muri ico gihe mu guhura nawe. Katika hizo nyakati kukutana naye. Narinzi ngo nundi nubuye. Nilikuwa najua ni ungine napata. Ariko hari gihe. Lakini kuna nyakati. Iyo umuntu ashizigera mu mazi. Nyakati mtu anatia wavu maji. Iraza ikibaza ngo igomba ironka icirya. Samaki inakuja inawaza inataka ipate chakula. Kumbe irafashwe. Kumbe imekamatwa. Muri ico gihe. Katika hizo nyakati. Aramba hafi. Akawa karibu nami. Arantumbereza. Akanielekeza. Chandahura n'umuvyeyi mwiza cyane. Nikakutana na mzazi mzuri zaidi. Maze guhura nawe. Nilipokutana naye. Ndagenda. Nikenda. Ndamusengera aransengera. Akaniombea. Igihe ninjira muri biho. Nyakati niliingia ofisini. Ndibuka yari tariki imwe kwa 5 2018. Ninakumbuka ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 5 2018. Sinavuze menshi. Sikusema vingi. Namubwiye ngo ndarusha ubusambanyi buranduhije. Nilimwambia nachoka uzinifu unanichosha. Acaransengera. Akaniombea. Mperuka mvuze ngo avuze ngo idaimoni ubusambanyi koma induru. Akasema pepo ya uzinifu ipige kelele yende. Sinamenye byakurikiye. Sikujua vya kufuata. Nyuma ya hapo ubuzima bwarahindutse cyane. Maisha yalibadilika zaidi. Maze kubonana nawe. Nilipokutana naye. Aramba hafi cyane. Akawa karibu nami sana. Nikajikuta. Kumbe satani yari yaramfunza macho. Shetani alikuwa amenifunga macho. Amaze kunsengera. Aliponiombea. Inyota ya zanzogira mvamwo. Kiu cha pombe ikanitoka. Inyota ya bwa busambanyi irahera. Kiu ya uzinifu ikaisha. Abagenzi babinda baheba. Marafiki wabaya nikawaacha. Mu muryango urukundo ruba rwinshi. Mu familia upendo ukawa mwingi. Gushika naho ubu. Mpaka kwa sasa. Umuvyeyi wanje
ntakunda kubimbwira mugabo ibwira abandi. Mzazi wangu apendagi kunambia lakini anambia wengine. Akavuga ngo mu bana mfise. Anasema katika watoto ninao. Patience ndamufise. Patience nina mtoto. Amen. Listen. Umva? Hano ngomba ko avuga gato. Hapo nataka apaseme kidogo. Kubera urwango rwa Satani. Maana ya ubaya wa shetani. Harageze igihe. Palitimia nafasi. Iwabo. Kwao. Bamusaba kulia amafaranga y'amatara. Wanamuomba kulipa pesa ya umeme. Ariko inyuma yo guhura na Kristo muzima. Lakini nyuma kukutana na Kristo aliye hai. Ubafise n'inzu arihisha mu rugo rupango. Hivi iko na nyumba analipisha katika hiyo upango. Patience. Patience. Yesu akugejeje Yesu anakufikisha wapi kwa leo? Yesu ahangejeje ni heza cyane. Yesu ananifikisha pazuri zaidi. Kuko uko byari bimeze ntibyari vyoroshe. Maana gisi vilikuwepo haikuwa rahisi. Aho umva kushobora kurara inzara. Pale ambapo unasikia unaweza ukalala njaa. Anduri wanyu. Tena uko kwenu. Bivanye n'ibitero by'abadayimoni. Ikitokana na vita ya mapepo. Aho ushoboye kuba wosaba ikintu. Pale ambapo unaweza ukaomba kitu. Ukaronka inyishu zitari nziza. Unapata jibu zisizo. Ariko naratahuye. Lakini nimeelewa. Yari ishure kugira ngo Imana irabe ko by'ukuri ndiko ndakomera mu byo ndiko ndinjira. Ilikuwa somo ili Mungu aone vizuri kama niko na kuwa na nguvu. Bimaze kugenda. Ilipokuwa hivyo siniyumviriye ngo ngende kurondera abagabo. Sikujiwaza kwenda kutafuta wa bwana. Kuko hari nabaza maze gukizwa bakambwira ngo. Maana kuna hata walikuwa nakuja nimeshaokoka wananambia. Barankunda bampe ikintu cyose. Wananipenda wanipe chochote. Ariko mu mutima ndavuga ngo. Lakini roho ninasema. Ko naronse umuvyeyi. Kuona nimepata mzazi. Yamambwira kwa nkunda. Ananambiaga ananipenda kila nyakati. Akambwira ngo mafiye I love you. Ananambia umukobwa wanje ndagukunda. Iryo jambo ndagibutse. Hilo neno nikilikumbuka. Naravuga ngo aho ndiko ndaja ni heza cyane. Nilikuwa nasema kwenaenda ni pazuri zaidi. Bimaze kugenduko. Ilipokuwa hivyo. Ibihe byarahindutse. Nyakati zimebadilika. Gushika naho. Mpaka nyakati. Mu miryango ibiri iri muhira. Katika milango mbili iko nyumbani. Bahisemwo kumpa umwe. Walichagua kunipa mlango mmoja. Makofi mengi zaidi kwa Mungu. Siku ya leo ni mwimbaji mzuri. Binti tuko tunainua responsibility. Iko na huduma kanisani.